Один, два, три, четыре. Мерлыко герӟетэз пыр вазиськиз Агния Семёновахылэн анаез. Нылаш шумпотыса нылпи садэ ветлэ ке но, шудон интызэ кышкыттэм шуыны уг шу, пусъе анаез. Сад азбарын тӥяськем шудон огетъёс но, асфальт но сюлмаськыто. Таӵе ик малпанзэс усьто мукет анай-атайёс но. Нылпи сад ӝыны даур талэсь азьло ӝутэмын. Валамон, вордӥськон ужъёс азбарын сяна юртын но кулэ. Нылпи сад кемалась ни возьмато патъямез. Малы ке шуоно, татын вуж шкафъёс нылпиослэн, выж вылын вашкала линолеум, валесъёс но воштэмез возьмало. Соин ик укно рамъёс туж кышкытэсь, мон малпасько, куд-огез уз но дӥсьтэ соосты усьтыны. Алигес милям вал выпускноймы, и соку зорыны кутскиз урамын. Милям укноос усьтэмын. Со укноосты ворсаны туж кышкыт вал, малы ке шуоно, оло со куашкалоз, туннэ ик кият, оло со ворсаськоз. Анай-атайёсты буйгатӥзы: выльдон ужъёс матысь нуналъёсы кутскозы ини. Нырысь ик воштӥськозы группаос, бӧрысь выльдозы садлэсь азбарзэ, вӧлдозы выль асфальт. Элькун бюджетысь та ужъёслы 3 миллион манет висъяны чакламын. Та вакыт гимназия уж кагазъёсты дася укноосты воштыны дась подрядчике. Та ужез куарусёнэ быдэстозы. Со вакыт нылпиос мукет нылпи садъёсы ветлозы. Дышетонъя министерствоын валэктӥзы: Кузебай Герд нимо гимназилэсь нылпи садзэ ар куспын выльдыса уз вуттэ. Ужъёс кӧня ке арлы азьпала чакламын. Система АПС должна тестироваться каждые 10 лет. И поэтому и новые технологические требования, да, то есть это и система вентиляции современная и так далее. То есть вот это уже в планах на следующий год. Озьы ик вуоно арын нылпи сад азбарын выль шудон огетъёс но кылдозы. Лена Слесарева, Анна Ковырзина, Юрий Зелененький, «Иворъёс».